kovi mei he angakovi kuo ne feia, ʻo ne fai ki he lao mo e totonu ʻo e fakamoʻui hono laumālie ʻa e tokotaha ko ia. Ko e feilaulau ki he ʻOtua ko e laumālie lavea, ko e loto lavea mo mafesifesi, ʻe ʻikai taʻetokaʻi ʻe ʻAfiona. ʻOku ʻi he ʻEiki ko hotau ʻOtua ʻa e fai meesi mo e faʻa fakamolemole. He kuo tau angatuʻu kiate ia, pea kuo ʻikai te tau fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova ko hotau ʻOtua, ke fou ʻi he ngaahi lao naʻa ne fokotuʻu ʻi hotau ʻao. Ka u tuʻu muʻa ʻo ʻalu ki heʻeku tamai, peá u pehē kiate ia, ʻAlā tamai, kuó u fai angahala ki he langi, kae tautonu kiate koe. ʻOku ʻikai te u kei taau ke lau ko ho foha. ʻOua naʻá ke fakamaau ʻi ho tamaioʻeiki ko kita. He ʻi ho ʻao ʻoku ʻikai ha taha moʻui te ne tonuhia. Siʻi kāinga ʻofeina, ʻoku ʻi ai kitautolu he Tohi Tapu ʻi he ngaahi potu kehekehe, ke tau fakahā mo vete ʻetau ngaahi angahala mo e angakovi, pea ke ʻoua naʻa tau kākā ʻo ʻufiʻufia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua Māfimafi ko ʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ka ke tau fakahā pē ʻi he angavaivai mo e angamalū, mo e loto fakatomala mo talangofua, koeʻuhi ke tau maʻu hono fakamolemole ʻi he angalelei mo e ʻaloʻofa ʻa ʻEne ʻAfio. Ko ia ʻoku ou enginaki ai kiate kimoutolu fakataha ni, ke tau ʻunuʻunu atu ki he ʻafioʻanga ʻaloʻofa ʻi he moʻoni ʻo e loto mo e angavaivai, pea mou ange mui kiate au. ʻE Tamai Māfimafi mo ʻaloʻofa, kuo mau ʻaunoa pē ʻo afe mei he ngaahi hala ʻo hangē ko e fanga sipi hē. Kuo lahi fau ʻemau muimui ki he ngaahi filiaʻi mo holi homau loto. Kuo mau maumauʻi ho ngaahi lao māʻoniʻoni. Kuo mau siʻaki e ngaahi meʻa naʻe totonu ke mau fai. Pea kuo mau fai e ngaahi meʻa ko ia naʻe ʻikai totonu ke mau fai. Pea ʻoku ʻikai hamau mālohi. Ka ke ʻaloʻofa mai ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu ko e kau angahala ʻoku hausia. Ke fakamolemole kimautolu ʻo veteni ʻemau ngaahi angahala. Ke fakamoʻui hake kimautolu fakatomala, ʻo hangē ko e ngaahi talaʻofa ne fakahā ki māmani ʻia Kalaisi Sīsū ko homau ʻEiki. Pea ke tuku mai ʻe Tamai ʻaloʻofa koeʻuhi ko ʻEne ʻAfio, ke mau moʻui ʻaki ʻamui ʻa e anga fakaʻotua mo māʻoniʻoni mo fakapotopoto. Ke ongoongolelei ai ho huafa toputapu. ʻĒmeni. ʻE Sihova, ʻoku mau kole kiate koe ke fakamoʻui ho kakai mei heʻenau ngaahi angahala, koeʻuhi ke mau ʻataʻatā ʻi ho ʻaloʻofa mei he ngaahi haʻi ʻa e angahala ʻa ia kuo mau fai ko homau vaivai. Pea ʻoku mau kole ke foaki mai ho Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ke mau fai ʻa e ngaahi meʻa ʻe hōhōʻia ai ho finangalo. Pea ke maʻa mo lelei hono toe ʻo ʻemau moʻui, kae faifai ke mau hokosia ʻa e fiefiaʻanga taʻengata, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. vave ke fakamoʻui ʻa kimautolu. Kolōlia ki he Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mou fakamālō kia Sihova. Ko e Saame ʻe lau maʻa kitautolu ʻi he pongipongi ni, ʻoku hā ia ʻi he 29 ʻo e ngaahi Saame, ʻa ia ʻoku hā ʻi he peesi 634 ʻi he Fuakava Motuʻa. Saame 29, te tau kamata lau pē mei hono ʻuluaki ki heʻene ʻosi. Pea ʻoku ou kole atu ke tau ngāueʻaki pē angamaheni, tau toki lau fakataha kotoa pē ʻa e veesi fakaʻosi. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Tuku kia Sihova, hako ʻo ʻEla, tuku kia Sihova ʻa e kolōlia mo e mālohinga. Tuku kia Sihova ʻa e kolōlia ʻo hono huafa. Tuku kia Sihova ʻi he teunga taha. Ko e leʻo ʻo Sihova ē ʻi he ngaahi funga vai na, ko ʻEla langilangi ʻoku mana. Ko Sihova ē ʻi he funga vai kāfakafa. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku fakamai. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku fakangeingei. Ko e leʻo ʻo Sihova ē ʻoku laiki ʻa e ngaahi sita. ʻIo, ʻoku laiki ʻa e ngaahi sita ʻo Lepanoni ʻe Sihova. ʻIo, ʻoku ne fakahopo kinautolu ʻo hangē ha kafi, ʻa e Lepanoni mo Silioni ʻo hangē ha pulufalo mui. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku fahi mai ʻa e ulo ʻi afi. Ko Sihova ē ʻoku ne lulu ʻa e toafa, ko e toafa kesekesi ʻoku lulu ʻe Sihova. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku ne fakafāleʻi ʻa e fanga ikia, ʻoku ne tūʻulu ʻa e vao tātā. Pea ʻi hono temipale ʻoku haʻaki mai kotoa kolōlia. Naʻe ʻi hono taloni ʻa Sihova ʻi he lōmaki, ko Sihova ʻoku ʻAfioni ko e Tuʻi lauʻitāniti. Ko Sihova te ne foaki ivi ki hono kakai, ko Sihova te ne ʻatu ki hono kakai ʻa e melino mo ʻenau tāpuaki. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki lēsoni ʻe lau maʻa e ngāueʻanga ʻo e ʻaho ni, tō ia mei he tohi ʻa e palōfita ko ʻAisea, vahe 6, ʻa ia te u kamata lau ia mei hono ʻuluaki ki hono 8 ʻo e konga. ʻAisea vahe 6, veesi ʻuluaki ki hono 8, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono hiki. ʻI he taʻu naʻe pekia ai ʻa Kingi ʻUsaia, ne u mātaʻi ʻa ʻAtonai, ʻoku ne ʻafio ʻi ha taloni ʻoku fotu mo mahiki hake. Pea ko hono kofu fakapatohotoho naʻe faliki ʻaki ʻa e temipale. Ko haʻa selafimi ē ʻoku taka ʻolunga ʻi ai. ʻOku taki ono honau kapakau, ko e ua naʻa nau fufū ʻaki honau mata, mo e ua naʻa nau fufū ʻaki honau vaʻe, pea ko e ua naʻe fai ʻaki ʻenau fepunaʻaki. Pea naʻe fetaliʻaki ʻa ē mo ē ʻo pehē, ʻA e tāpuhā, ʻa e tāpuhā, ʻa e tāpuhā ʻa Sihova Sāpaoti. Ko hono langilangi ē ʻa e fonua māmani kātoa. Pea naʻe fengataliʻaki ʻa e ngaahi pou tuʻunga matapā ʻi he longoaʻa ʻa e kau hiva. Pea ko e fale naʻe fonu ʻi he kohu. Pea u pehē, ʻOiauē kita kuo te ʻauha. He ko e tangata loungutu taʻemaʻa kita. Pea ko e kakai loungutu taʻemaʻa ʻoku te nofo ai. He ko e tuʻi ia kuo ne mātaʻi hoku mata ni, ʻa Sihova Sāpaoti. Pea naʻe puna mai kiate au ha taha mei he kau selafimi, ʻoku ʻi hono nima ha malalaʻi afi, kuo ne toʻo ʻaki ʻa e hikofi mei he ʻōlita. Pea ne fakapā ki hoku ngutu, ʻo ne pehē, Vakai, kuo u pā eni ki ho loungutu, pea kuo ʻave hoʻo kovi, pea fakalelei hoʻo hia. Pea u ongoʻi ʻa e leʻo ʻo ʻAtonai ʻoku pehē mai, Ko hai te u fekau? ʻIo, ko hai ʻe ʻalu maʻatautolu? Ngataʻanga ia ʻo e ʻuluaki lēsoni, lau maʻatautolu ʻi he ʻaho ni. Te u kamata lau mei he 12 veesi ki he 17. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea kapau ko ia, kāinga, tā ko e kakai moʻua kitaua, ka tala ʻe hai ko e muʻa ki he kakano, ke ta moʻui fai ki he kakano. He kapau te mo moʻui fai ki he kakano, ko hono ʻaonga pē ʻo hamo mate. Ka kapau te mo fai ʻaki ʻa e Laumālie ʻo ʻai ke mate ʻa e feinga kovi ʻa e sino, te mo moʻui. He ʻilonga kinautolu ʻoku tākiekina ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua, ko kinautolu ia ʻa e ngaahi foha ʻa e ʻOtua. He talaʻehā naʻa mo maʻu ha laumālie anga pōpula, ke mo foki ai ki he manavahē, ka naʻa mo maʻu ʻa e laumālie anga fakatamaʻohi. Pea tau ʻiate ia ʻoku tau kalanga, ʻApā Tamai. Ko e Laumālie ʻoku ne kaunga fakamoʻoni ʻa ia mo hotau laumālie, ʻo pehē, ko e fānau ʻa e ʻOtua ʻa kinautolu. Pea kapau ko e fānau, tā ko e ngaahi ʻea foki, ko e ngaahi ʻea ʻo e ʻOtua, ko e kaunga ʻea mo Kalaisi. ʻO kapau ʻoku tau kaunga mamahi mo ia, ka tau kaunga hake atu foki mo ia. ʻĒmeni. Ko e lēsoni hono tolu te tau toe fanongo mei ai, ʻoku toʻo ia mei he tohi ʻa Sione vahe 3, veesi 1 ki hono 17, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea naʻe ʻi ai ʻa e tangata ʻi he kau Fālesi ko Nikotīmasi hono hingoa, ko ha taha ia ʻo e houʻeiki Siu, pea haʻu poʻuli kiate ia ʻa e matapā pule ko ia ʻo ne pehē kia Lāpai, ʻOku mou ʻilo koā ke hoko mai mei he ʻOtua ko homau faiako, he talaʻehai ʻe lava ʻe ha tokotaha ha ngaahi fuʻu mana pehē, hangē ko ia ʻoku ke fai, ka ʻi heʻeku kau mo ia ʻa e ʻOtua. Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne folofola kiate ia, Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu, ʻilonga ʻa ia ʻe fanauʻi foʻou mei ʻolunga, ʻe ʻikai te ne lava ke mamata ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea lea ʻa Nikotīmasi kiate ia, ʻO lava fēfē ke fanauʻi ʻa e tangata ka kuo motuʻa? Te ne lava koā ke toe hū ki he manava ʻo ʻene faʻē ʻo fanauʻi? Pea tali ʻe Sīsū, Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu, kapau ʻe ʻikai fanauʻi ha taha ʻi he vai mo e Laumālie, ʻe ʻikai te ne lava ke hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa kuo fanauʻi mei ha kakano, ko e kakano ia. Pea ko e meʻa kuo fanauʻi ʻe he Laumālie, ko e laumālie ia. ʻOua te ke ofo ʻi heʻeku pehē atu, kuo pau ke mou fanauʻi foʻou mei ʻolunga. Ko e maʻili ʻa e matangi ʻoku fainoa pē, ko ʻene faʻiteliha pē. Pea ʻoku ke ongoʻi ʻene mumuhu, ka ʻoku ʻikai te ke ʻilo ko e hā haʻu mei fē, pe ʻoku ʻalu ki fē. Ko e anga ia ʻo ia kotoa pē kuo fanauʻi mei he Laumālie. Pea tali ʻe Nikotīmasi ʻo ne pehē ki ai, ʻO lava fēfē ʻa e ngaahi meʻa peheni? Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne pehē ki ai, Ko koe ko e faiako ʻo ʻIsileli, pea ʻoku ʻikai te ke ʻilo koā ʻa e ngaahi meʻa ni? Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu, ʻoku mau lea ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ʻoku mau lauʻilo ki ai, pea ʻoku mau fakahā ʻa e ngaahi meʻa kuo mau mamata ki ai. ʻOku ʻikai te mou tali ʻemau fakamatala. Kapau kuo u tala kiate kimoutolu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ʻi māmani, ka ʻoku ʻikai te mou tui, pea mou tui fēfē ʻo kapau te u tala kiate kimoutolu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻi he langi? Pea kuo teʻeki ke u ʻalu hake ha tokotaha ʻo hū ki he langi, ngata pē ʻiate au Ngata pē ʻiate ia naʻe ʻalu hifo mei he langi, ko e Fānautama ʻa Tangata. Pea hangē naʻe hiki ki ʻolunga ʻe Mōsese ʻa e ngata ʻi he toafa, pehē foki kuo pau ke hiki ki ʻolunga ʻa e Fānautama ʻa Tangata. Koeʻuhi, ko ia kotoa pē ʻoku ne tui maʻu ʻiate ia, ʻoku ne tui ka ne maʻu ʻiate ia ʻa e moʻui taʻengata. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, ko ia naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu, koeʻuhi, ko ia kotoa pē ʻoku tui pīkitai kiate ia, ke ʻoua naʻa ʻauha, ka ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. He talaʻehai naʻe fekau ʻe he ʻOtua ʻa e ʻAlo ki māmani, ke fakamāua ʻa māmani, ka koeʻuhi ke moʻui ʻa māmani ʻiate ia. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu foki ki he tangataʻeiki faifekau ʻaʻana e fatongia mamafa ʻo e ʻaho ko eni, tangataʻeiki faifekau sea pule ʻo e vahefonua. Pea fakatapu ki he houʻeiki. Fakatapu foki ki he fāmili foʻou, tau kau fakataha ʻi he ʻaho ko eni. Pea fakatapu atu ki he kau ʻaʻahi kotoa pē, tau kau fakataha ʻi he ʻaho ko eni ke tau fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Kae tuku muʻa ke u hūfanga atu ʻi he talamalu ʻo e fonua mo e lotu, kae ʻatā kiate au ke fakakakato atu e fatongia ʻo e siasi. Kimuʻa ʻoku tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua, ʻofa mo e tauhi lelei fai maʻatautolu kae ʻumaʻā hotau ngaahi fāmili, tau aʻusia mai ai ʻa e Sāpate fakaʻosi ʻo e māhina fakakoloa ko eni. Pea foki fiefia ke talitali lelei e tangata malanga. Tangataʻeiki faifekau sea, ʻoku mau fakafofongaʻi atu ʻa e houʻeiki mo e siasi ʻi hono talitali lelei ko ē ʻi he ʻaho ko eni. Ui ʻa e ʻOtua kuo fai maʻau ke fai ha malanga fakalaumālie pea maʻa e potu siasi. Tauange ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke ne fāʻofale ʻiate koe ʻi he ngaahi fatongia kotoa pē kuo ke fuesia ʻi hono sino hā mai. Pea foki e fiefia ke talitali lelei ʻIpolito kae ʻumaʻā ʻa Tolose Kailahi, fāmili foʻou, ʻoku tau kau fakataha ʻi he ʻaho ko eni. Tauange ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke hifo mai ʻo fāʻofale ʻiate kimoua ʻi he faʻu fāmili foʻou kuo mo kamata ʻi hono sino hā mai ko e siasi. Ko ʻetau ngaahi polokalama fakalaumālie, molemole te u ui atu ai pē ʻetau vahevahe ko eni ki he māhina foʻou. Kātaki e kau taki kalasi, fakahoko atu ko homou kau mēmipa ʻo e kau maʻu ngāue fakalaumālie. Ko ʻetau kau failotu Pulelulu, Pulelulu ʻa ia ko eni mo e uike kahaʻu, ko e failotu ki ai ko Sinai Tuʻivai, Tauʻatāina. Pulelulu ʻaho 16, Meleane Hokafonu. Pulelulu ʻaho 23, Uini Fotofili. Pea ko e Pulelulu ʻaho 30 ko Keiti Lātū. Ko e malanga ki he Sāpate kahaʻu, Sāpate ʻuluaki, Faifekau Vili Vaeafisi. Sāpate ua, Tēvita Tuʻivai. Sāpate tolu, Tonga Lāvalu. Sāpate fakaʻosi, ʻAsipeli Fotofili. Ko ʻetau maʻu ngāue fakalaumālie ē ki he māhina ka tuʻu. Ko ʻetau ngaahi meʻa kehe, ʻoku kei tuʻu lā hoko ai pē ʻa e ngaahi ngāue fakalaumālie ʻa e siasi, ʻi heʻetau polokalama ʻa e lotu ʻaho Ngofua, pehē ki he lotu hūfia mo e ngaahi polokalama ko ia. ʻOku kole atu eni ki he kau failautohi faka-Sāpate. Kātaki pē kau eni mo e ngaahi vahe, fiemaʻu ʻaupito e kau failautohi faka-Sāpate, kau sekelitali, mo kinautolu kotoa pē kau taki ko ia ʻetau Potungāue Talavou, ʻoku fai ʻa e ako eni he ʻaho Tokonaki. ʻOku fiemaʻu ʻaupito ke mou kātaki ʻo meʻa mai ki ai, he taimi 3 efiafi. Pea ʻoku kole atu ki he kau faifekau, ʻoku fiemaʻu mo moutolu ki ai. Ko e kiʻi ako ko eni, kamata ia he 3 ki he 5, pea toki kamata ai e ako ʻa e kau faifekau mei he 5 ki he 7, pea hoko atu ai e polokalama lotu hūfia. Ko ia ʻoku kole atu moutolu kotoa pē ʻoku faingamālie, fiemaʻu ʻaupito kimoutolu ke kau mai ki he ako ko eni, ko e ʻuhinga ke tau femahinoʻaki he ngaahi polokalama ngāue ʻa e siasi. Ko e taha ʻoku kole atu ki he kau tauhi fānau ko eni ʻa Pulelaʻani, ko e lautohi faka-Sāpate ko ē ʻetau fānau, fai he ʻaho Tokonaki. Ko hoʻomou meʻa mai ki he fakataha Tokonaki, ʻomai mo ʻetau fānau, Fakatokangaʻi ange ʻoku femoʻemoʻekina ʻaupito e ʻaho Sāpate, ko e Tokonaki ʻoku ʻatā ʻaupito ʻapi ni, ko ia ʻoku fiemaʻu ke ʻomai ʻetau fānau ke fai ʻetau lautohi faka-Sāpate ʻi he ʻaho Tokonaki. Mahalo ko e ngaahi meʻa pē ia ʻoku ou manatuʻi ke fakamanatu atu ʻi he taimi ni, ka toki ʻi ai ha meʻa ʻe manatuʻi ʻe toki fakakakato atu ʻamui. Fakakātoa, fakamālō atu ki he siasi ʻi he ngaahi fatongia kotoa pē naʻa tau fou mai ai he ngaahi uike ʻoku tau sītuʻa ki ai. Kole atu ki he punake ke fai mai haʻatau hiva, kae fai ʻetau himi ʻaofa. Mālō ʻaupito. fakafetaʻi atu ʻOtua koeʻuhi ko e ngaahi nima kuo nau fai ʻa e ʻofa ko eni. Ko eni ʻa e meʻa naʻa ke foaki kiate kinautolu kuo nau toe momoʻi mai ke fai. Fai tāpuekina muʻa ʻa e ʻI he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tau hiva ʻi hono 610 himi, 610. ʻOi ke u tala hoku monū, kuo te maʻu e fangaʻi foʻou. Hoko e maama ki he poʻuli, hiki e mate ki he moʻui. Hoku monū ʻe koloa, ʻe te ongoʻi he taimi kotoa. Fakamoʻoni, fakapapau, fale ʻEiki ʻiate au. Veesi ʻosi. Hoku sikaina ʻi he toafa, hoku pou ʻao mo hoku pou maama. Te ne aʻutaki ki he fonua, te ne ʻohake ki he ʻOtua. Hoku monū ʻe koloa, ʻe te ongoʻi ʻi he taimi kotoa. Fakamoʻoni, fakapapau, fale ʻEiki ʻiate au. ʻOua te ke ofo he pehē atu, kuo pau ke mou fangaʻi foʻou mei ʻolunga. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu kia Tēvita Fotofili, fānau mo e fanga makopuna houʻeiki. Fakatapu kia ʻUhiua, mātuʻa tauhi ʻo e fonua. Fakatapu ki he Sekelitali Lahi ʻo e Vahefonua. Fakatapu ki he Faifekau Pule ʻo Niu Sauele mo haʻa faifekau. Fakatapu ki he ongo meʻa mai foʻou ko eni ʻo Tolose, kae ʻumaʻā ʻa Tokela. Fakatapu atu ki he ongo fāmili. Fakatapu ki he sekelitali mo e siasi hono kātoa. Talangata atu au ʻo fai ki tuʻa ha puka faingamālie ko eni ke fai ai ha takimamata ʻo e folofola kuo ʻomi ko e sausau ʻo ʻOtolosa ko ʻAfilika, ʻo e Siasi ʻi he ʻaho ni. Fiefia ke talitali ʻa e lea kuo fai ʻe he faifekau. Ne talitali lelei au ʻi he hoʻatā ni. Fakatauange ke hoko atu e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi kiate koe faifekau, mo e ngaahi tala fatongia ʻo e hala fononga ʻo e sino hāmai ki he Siasi. Veesi folofola malanga ʻo e ʻaho ni, ke manatu ki ai ʻOtolosa, Feia ʻUfilika, ko hono koloa folofola eni hono ʻuluaki Sāpate. Ko ʻemau meʻaʻofa ia, ko ʻemau siasi, mo ʻemau fāmili kiate kimoua, ke fakaʻilongaʻi ʻaki hono hala fononga ʻi he ʻaho ni. Sione vahe 3, ko hono 7 ʻo e veesi. ʻOku pehē e folofola ʻa Sīsū kia Nikotīmasi: ʻOua te ke ofo ʻi heʻeku pehē atu, kuo pau. Kuo pau ke u fanauʻi foʻou mei ʻolunga. Kaveinga malanga ʻo e ʻaho ni, ko e fāmili foʻou, ʻOtolosa pea mo ʻUfilika, ko e fāmili foʻou, ʻa e fāmili fanauʻi foʻou mei ʻolunga. Ko e talanoa ia ʻa e Tohi Tapu, ko e fāmili foʻou, ʻa e fāmili ko e fanauʻi foʻou mei ʻolunga. ʻOku ʻiloa kimoua he ʻaho ni ʻi he talanoa hala fononga, ko e fāmili foʻou. He ʻoku lahi ʻa e meʻa foʻou ʻoku hoko kiate kimoua. Liliu e hingoa ʻOtolosa Tenifa, ʻOtolosa Talilaha. Foʻou. He liliu hingoa. Liliu e kiʻi sila ko ē ʻo ʻOtolosa ʻaneafi ki he kiʻi sila foʻou. Liliu e tokotaha ko ē ʻi Kolinitō ʻo tokoua. Ka ʻoku ʻi ai e fāmili foʻou ia ʻoku lea ki ai hono koloa folofola he ʻaho ni. ʻOtolosa mo ʻUfilika. Ko e fāmili foʻou ʻoku lea ki ai hono folofola he ʻaho ni, ʻa ia ʻoku lea ki ai ʻa Paula ʻia Kolose vahe 3, veesi 9 mo e 10. ʻOua ʻe loi ʻi hono feangai. He kuo mei huʻihuʻi ʻa e motuʻa tangata mo ʻene ngaahi faʻahinga ngāue. He kuo maʻu ʻa e tangata foʻou. ʻA ia ʻoku fai ai pē hono fakafoʻou ʻi he ʻīmisi ʻo ʻEne ʻAfio, naʻa ne ngaohi ia ke ne hakosi ʻa e ʻilo kanokano. Ko e fakakaukau ia ʻo tatau hono veesi malanga ʻi he ʻaho ni, ʻi he folofola ʻa Sīsū kia Nikotīmasi, ʻoua te ke ofo he pehē atu, kuo pau ke fanauʻi foʻou mei ʻolunga. Vahevahe e koloa folofola ʻaho ni he fakakaukau pē ʻe ua. ʻUluaki, Nikotīmasi mo ʻene taʻemahino, pe ko ʻene ofo he fanauʻi foʻou mei ʻolunga. Pea ko hono ua, ko Sīsū kuo pau ʻi Kolita mo ʻOtolosa mo e Siasi, ke tau fanauʻi foʻou mei ʻolunga. Vahevahe ʻuluaki, ko Nikotīmasi mo ʻene taʻemahino ʻa e fanauʻi foʻou mei ʻolunga. Ko Nikotīmasi he talanoa folofola ko eni, ko e taʻataʻangali, ko e tangata ko ia, ko e tangata māʻolunga ia. Ko e houʻeiki ʻo e fonua ʻa Nikotīmasi. Ko e tangata ia ko e tufunga lao, mahino ko ia ʻe mānava atu mai. Pea ko e mēmipa ia ʻo e Sanehalimi, mahino ko ia hono tuʻunga mahuʻinga. Naʻa ne haʻu poʻuli ʻa e tangata ko eni, naʻe lahi hono ngaahi ʻuhinga naʻa ne haʻu poʻuli ai. Ka naʻa ne fiemaʻu, ko e taha ʻo e ʻuhinga naʻa ne ʻalu ai poʻuli, naʻa ne fiemaʻu ke taimi kakato pea mo Sīsū. Ko e ʻaho ʻoku moʻua Sīsū he fale kehekehe. Ka ʻi he poʻuli naʻe fakaʻamu ʻe Nikotīmasi ke ne maʻu kātoa ʻa e tokanga ʻa Sīsū. Pea ko hono ua, ʻo e ʻuhinga e ʻalu poʻuli ʻa Nikotīmasi, ko ʻene falala ki hono tuʻasila, kuo vale ki ai ʻi he folofola ʻa heni. ʻUluaki meʻa naʻe tokanga ʻa Nikotīmasi heʻetau sio he ʻaho ni, ko ʻene haʻu kia Sīsū, naʻa ne fai ange kia Sīsū, Lāpai, ko e fakakaukau lelei, Lāpai. Ka tau talanoa mahino, ko e fakamolemole ʻoku nau fai ʻe he Fālesi ko eni. He naʻa nau tala ʻe he kau Siu ʻa Sīsū ko Lāpai. Ko Lāpai ko e faiako, ko e pule, ko e master. Naʻe ʻikai ke tala ʻe nautolu. Naʻe ʻikai ke nau tala ʻe nautolu ʻa Sīsū ko e Mīsaia. Haʻu ko eni ʻa Nikotīmasi, fai mai ʻa e pōpoaki ko ia ʻo e fofonga ʻo hotau ʻEiki, ʻa e fakahekeheke lahi. Lāpai, ʻoku ou ʻi hoko mai ke fakamālō ki he ʻOtua. Naʻe ʻikai tui ʻa e kau Siu ke hoko mai ʻa Sīsū mei he ʻOtua. He naʻe ʻuhinga ʻa e Fālesi ni, talaʻehai ʻe lava ʻe ha taha ha ngaahi meʻa pehē. Ke lōua meʻa ʻe ua he taimi pē taha, ko e poto mo e mafai. ʻI he naʻe maʻu ʻe Sīsū e poto ʻi heʻene ngaahi malanga, naʻe fai ʻaki e tākeke naʻa ne fononga. Ko hono ua, ko e mafai, naʻa ne fai ʻaki ʻene fakamoʻui mahaki, ʻene fakaʻā ʻa e kui, mo e ngaahi ala meʻa pehē. Talaange ʻe Nikotīmasi, talamai ʻe lava ha tangata fai meʻa ʻe ua he taimi pē taha. Ka mahino he meʻa ko eni ʻoku ke kau mo e ʻOtua. Sio ki he taimi ʻoku fakamomole ʻolunga ai e fononga. Meʻa fakatuʻutāmaki ʻaupito ia ke ʻotolosi. Kau mā ʻaupito. Ke hoko ia ko ha konga ʻo e fāmili ʻe fakamomole ʻolunga. He ko e lava ia mole ʻo e polokalama ko ia, kae ʻoua kuo fai foʻou ʻo ʻolunga. Ko e tali ko ē ʻa Sīsū ki he talanoa ko eni ʻa e Lāpai, ʻa e Fālesi, kuo pau ke mou fanauʻi foʻou mei ʻolunga. Naʻe ofo ʻa Nikotīmasi. Lava ange ki he tangata poto mo e ngaahi fakakaukau naʻe ʻange ʻe Sīsū, talaange ʻe Sīsū, Sai, Nikotīmasi, ko e fakaʻuhinga ko ē ʻoku ke haʻu ki ai, ʻe fika ʻuluaki ʻa e fanauʻi foʻou mei ʻolunga. Ko e meʻa naʻe ʻange ʻe he folofola pea ofo ʻa Nikotīmasi. Ko e ofo ʻoku vale. Ne fai ʻemau lotu hūfia ʻe taha, pea ʻasi atu e folofola ko eni he lotu hūfia ke mau talanoa ki ai. Pea tala, ko e meʻa ʻoku mālie ʻi he sio ki he folofola ko eni. Ko e ofo mei tōkanga, ko e kiʻi fuʻu manueke, naʻe kami lelei, pea tō mai ki he mau pea ofo ko e kolo. ʻAlu ʻo kami lelei kami kolo. Pea tō mai ki he mau hūfia, lahi taimi tau kami kolo he lotu. Ko e talanoa ko eni ko e ofo ko eni ʻa Nikotīmasi, ko e kami kolo ʻa Nikotīmasi, ʻi he loto fale naʻe fai ʻe Sīsū. He ko e talanoa ko e fua naʻe ofo ʻa Nikotīmasi, talaange ʻe Sīsū, kuo pau ke ke fanauʻi foʻou mei ʻolunga. Talaange ʻe Nikotīmasi, ʻe lava fēfē fanauʻi ha tangata kuo motuʻa, ʻe toe foki ki he manava ʻo ʻene faʻē? Mo ʻene ʻofa ʻi Nikodimasi, he ʻoku hanga ʻe he talanoa ko eni ʻo fepaleki e fōkisi. Puna fōkisi ʻi he fanga kālepi, ko e ʻofa pē ʻe Kulito pea mo ʻOkalosi. Puna atu e fōkisi, puna atu e fanga kālepi pea ke laʻu, pea mole atu e fōkisi. Puna kālepi. Naʻa ku pule fōkisi, te u lava he taʻe laʻu, te u liliu ai e meʻa ni, ʻo liliu e fanga kālepi, te tatau e meʻa. Ko e ʻuhinga ia ʻa e hohaʻa ko eni, ko e ofo ko eni ʻa Nikodimasi. Te ke lava he ngataʻanga ʻo aʻusia Nikodimasi, ke liliu e talanoa ʻa Sīsū, ke tatau e meʻa. ʻO lava he fē. ʻA Sīsū. Nikodimasi. Kuo pau ke fanauʻi foʻou kotoa pē kimoutolu ʻe ua. Ko e fanauʻi ko eni he kakano ʻa Nikodimasi, ko e ngaahi meʻa ko e kakano. Ko e fanauʻi ko ē ʻi he kakano ʻi Polito pea mo ʻOkalosi, ko ʻene ngaahi fakakaukau, ko ʻene lēsoni, ko ʻene fakakaukau ki he kahaʻu, ko e koto kakano kātoa. Lēsoni pē ki he kakano. ʻA ia ko e lēsoni pē ki he ʻaho. ʻO kau lēsoni ki he talanoa ko eni ʻa Sīsū, ki he moʻui taʻengata, ki he taʻeʻaluʻalu. Ke lea mo nautolu ʻo fanauʻi foʻou mei ʻolunga, ke nau hoko ko e kakai, ko ʻenau lēsoni ʻo fai ki he moʻui taʻengata. Kuo pau ʻi Polito mo ʻOkalosi mo e siasi, ke tau fanauʻi foʻou mei ʻolunga. Ko e fanauʻi foʻou mei ʻolunga, ko e fanauʻi foʻou ʻa e ʻulungaanga. Pea ʻoku fai ia mei ʻolunga. ʻUluaki ʻa Paula vahe 4, veesi 23 mo e veesi 24. Pea ke mou tuku ke fai ai pē homou fakafoʻou ʻe he Laumālie ʻo homou ʻatamai, pea ke mou kofoʻaki ʻa e tangata foʻou, ʻa ia naʻe ngaohi ke hoko ki he ʻOtua ʻi he angatonu mo e māʻoniʻoni ʻa e moʻoni. Talanoa ʻa e ʻaposetolo Paula ki he ivi liliu ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e nima teosia, ʻa e ivi liliu ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e fakafoʻou ʻo e ʻulungaanga ʻo e tangata. Ko e fakafoʻou ko ia, ko e liliu ʻo e ʻulungaanga, direction ʻaneafi ki he direction foʻou. Ko e liliu ʻo e fakakaukau, ko e meʻa he polokalama ko eni naʻe talanoa ki ai Polito mo ʻOkalosi, ko e hala fononga naʻa mo fononga ai, ko e hala fononga foʻou ʻe ʻoatu ʻe he ʻOtua maʻu. ʻE talanoa fai ʻe Paula. Ko e fanauʻi foʻou ia, ʻoku ʻikai fai ʻaki ia ha poto mangafai. Ko ʻetau ngaahi ia. Ko ʻetau ngaahi ia. Ko e fakakaukau ʻo ʻetau. Ko ʻetau fakakaukau ʻo ʻetau lava ha meʻa. ʻO ʻetau ʻosi ʻetau maʻu. ʻE kamata pē mo e lau ko eni hono kiʻi ʻapi foʻou. ʻO naʻa mo puke mahaki ko ia. Mahaki masoli ia. ʻE pehē ko ʻeku poto, ʻe pehē ko ʻeku lava fai meʻa. ʻIkai. Ko e polokalama ko ia ʻo e maama ko ia, pea mo e mafai ko ia, ʻoku fou kotoa pē ia, pea mei he ʻOtua. Te ne lava ai ʻo liliu hotau ʻulungaanga, mei he ʻulungaanga fakangatangata, ki he ʻulungaanga taʻengata. Meʻa ia ʻoku hoko. Talaange he taimi ni ki he finemui ʻoku ʻalu atu ai. He ʻikai ke hanga ia ke taʻofi ʻaki. ʻOku ke ʻilo ko e kovi, ka ʻoku ʻikai ke hanga ia koe. Ko e ʻuhinga ʻoku fou mei ʻolunga, ʻoku ʻikai fou mei he ʻatamai, mei he physical hotau ʻatamai, fou mei he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE polokalama ko ia, ke ne fai ai pē liliu fakafoʻou hotau ʻulungaanga. Ke tau hoko ai ki he ʻOtua, ke fānau kitautolu ʻa e ʻOtua. Ko e fānau foʻou, ʻoku ʻikai fai ʻaki ia ha poto mo e mafai. He ko e fanauʻi foʻou ia ʻo fai ʻaki ʻa e laumālie ʻo e kelesi, fai feohi tuʻumaʻu ʻa e ʻOtua mo e tangata. Ko e fanauʻi foʻou, fou ai ʻa e he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo ivi e numa kolosia ʻo e liliu, ko e kelesi, ʻo nofo tuʻumaʻu he tangata, ʻo na feʻao tuʻumaʻu mo e tangata, ʻo ne fai ʻe ia fakafoʻou ʻi he loto fale ʻo e fakaʻulungaanga ʻo e tangata. ʻOku fanongo mo ʻaneafi heʻetau mali, pē he lea. Kolinitō, ka ke ʻofa kia ʻApolose, mo e fāmili ʻo ʻApolose. ʻO fanongo he lea ni. ʻApolose, ka ke ʻofa ki he fāmili ʻo Kolinitō. Ka tala atu ʻa e lea ko ia he ʻaho ni, ki he lea. Kolinitō mo ʻApolose, mou ʻofa ki he ʻOtua. Ko hoʻomou ʻofa pē ki he ʻOtua, ke tali atu mo e foʻou e meʻa kotoa pē. Ke ke hangē ko eni, ke ko foʻou pē ʻaho ni. ʻAu mo mo ko fomotuʻa. Ke make up pē ʻaho ni, ʻau ia mo mo ke toe fai make up ia. Hā motuʻa. Ko e fanauʻi foʻou mei ʻolunga, ko e fakakoloa ʻo e kelesi ʻa e ʻOtua tuʻumaʻu he tangata, pea na feʻao, kae nofo e tangata ʻo fakafoʻou he tui pīkitai, ʻilo ʻa e tui pīkitai, ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻoku ne maʻu e moʻui taʻengata, ʻulungaanga taʻengata. ʻUlunga foʻou, hangē ko e lea ʻo hā foʻou hoʻo ʻofa, ke fai homou fakafoʻou he ʻaho kotoa. ʻApolose pea mo Kolinitō. Ko e ʻofa moʻoni he fāmili ʻo ʻApolose ʻi Kolinitō, kapau te ke fanauʻi foʻou mei ʻolunga. Kae ʻikai ia, lo. ʻApolose ko e fāmili mai. Ko e ʻofa moʻoni he fāmili ʻi Kolinitō, ko e fanauʻi foʻou mei ʻolunga. Kae ʻikai ia, fai pē ʻa e ngaahi ʻa e tāmaki. Ke tō mai e fā, ke fāmili ʻi Kolinitō. Kae ʻoua mo koloa folofola, fakanofonofo, kamataʻanga, fāmili foʻou, ʻi he talanoa folofola ko eni, ko e feʻao tuʻumaʻu mo Kalaisi, kae hanga ʻe Kalaisi ʻo fakakoloaʻi kimoua ʻaki ha tangata foʻou. Naʻe tau tuʻumaʻu he tangata ʻa ʻene tui pīkitai ki he ʻOtua. Kae tafe mai ʻa e vai ola, ʻo ne fakafoʻou e ʻulungaanga ʻo e tangata fiemaʻu ʻOtua. Hangē ko e lau ʻa e folofola malanga ʻa e ʻaho ni, Sione vahe 3 veesi 16. Ko e ʻofa pehē ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia, ke tui e tangata ka ne maʻu e koloa pehē. ʻA e koloa taʻengata. ʻAho ni ʻoku malangaʻi ai ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Ko e tui pīkitai ʻi he fakafoʻou ʻa e ʻOtua. Pea fetaulaki ai ʻa e moʻui mo e ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻO fononga tuʻumaʻu ʻi hono kiʻi fāmili. Ko e kiʻi fāmili ʻulungaanga faka-Sīsū. ʻA hono kiʻi fāmili. Pea ko e ʻofa ʻe nofo ʻi hono loto fale, ko e ʻofa taʻengata, he ko e ʻofa faka-Sīsū. Ko ia, ʻa e fakaʻamu fai ʻe siasi mo e fāmili ʻaho ni, Kolinitō pea mo ʻApolose, kia kimoua. Ke hoko homo kiʻi fāmili ni, ko e fāmili ʻoku fanauʻi foʻou mei ʻolunga. Pea hoko mai ʻa e kelesi ko ia ʻo nofo tuʻumaʻu ʻi homo loto fale. Ke mo fononga ai he moʻui foʻou he loto fale ʻo ʻetau hala fononga. Ko e ngaahi pē ʻetau malanga ʻaho ni, ko e fāmili foʻou, ʻa e fāmili fanauʻi foʻou mei ʻolunga. ʻOku ʻikai hangē ko Nikotīmasi, ʻo taʻemahino ʻa e fanauʻi foʻou mei ʻolunga. Ka hangē ko e lau ʻa Sīsū, kuo pau ʻi Kolinitō mo ʻApolose, kae lahi mo e siasi, ke tau fanauʻi foʻou mei ʻolunga. Ko e fekau ʻo e malanga ʻaho ni kiate kitautolu kātoa, tau tali ʻa Sīsū, ko e fanauʻi foʻou ia. ʻĒmeni. Mou meʻa ki ʻolunga ke tau hika tuku. 477, 477. ʻE, ko ʻeku tala eni ʻi hoku ʻilo lelei, ʻOku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. Veesi fakaʻosi. Te te nofo mahuʻi, te te kei moʻui pē. ʻOku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻo e mamaʻo ʻe tatau ʻa e ʻatamai kotoa pē, ʻofa ke ne maluʻi homou loto mo hoʻomou ngaahi fakakaukau, ka te lotu faleʻi ʻiate koe ʻOtolose ʻe Taʻumaʻa ʻi Polutakai Lahi, ʻa e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mou kātaki pē kae fakalavelave atu e kiʻi fatongia fakasiasi ko eni ʻi heʻetau polokalama. ʻUluaki, ʻoku ou fakamālō atu hoʻomou meʻa mai he ʻaho ni ke tau hanga ia ʻo fakahaaʻi ʻa ʻIpolito mo ʻOtolose ʻoku tau poupouʻi ʻena tuʻutuʻuni ʻi he kamataʻanga ʻa hona kiʻi fāmili. Fakamālō atu kiate kimoutolu. Ko e polokalama ʻa e Siasi ko ʻetau vahefonua, ʻe toki fai ʻetau vahefonua ki Sepitema. Uike fakaʻosi Sepitema, ʻe fai ai ʻa ʻetau vahefonua. Fakatatau ki hono fakaʻatā mai ʻe he puleʻanga ʻa e polokalama ko ia, ko ʻetau fakataha lahi fakataʻu ʻi Sepitema, ʻi he uike fakaʻosi koeʻuhi ko e ngaahi polokalama fetukuaki ʻo e kolonavailasi ʻi he ngaahi siteiti, ʻo ʻikai lava ai ke tau kau fakataha, pea fai ʻamanaki ki he uike fakaʻosi ʻo Sepitema ʻa ʻetau vahefonua. Ko ia, ko e kuata Sune. ʻE kamata e kuata Sune, ʻaho 13 māhina 6, ʻe fai e kuata ʻahā fakakehe, PEF. ʻAho 20 māhina 6, ko Māmaloa he Ako, Lovi Meli. 27 māhina 6, ko ʻEvangelio, Melipoane. Pea ko e 4 māhina 7, ko Tukulolo, Brisbane. Pea ko e 10 māhina 7, ko Niu Sauele ia. ʻE fai ai ʻetau kuata ʻi Siulai ʻaho 10 ʻa Tokonaki ia. Ko e Falaite fakaʻosi ʻo ʻAokosi, ʻe fai ai ʻemau misinale ʻa e kalasi ʻa e Lami. Kalasi ʻa e Lami, tau mātuʻaki pē ʻaho ni, lotu pē ki ai. ʻA e ngaahi Lami kotoa pē, mo e kau tauhi Lami, tau lotu pē ki he uike fakaʻosi ʻo ʻAokosi, fai ai ʻetau kātoanga tuku moʻui ʻa e kalasi ko ia misinale ʻa e Lami. Ke toutou fakaongo atu pē ʻi he hala fononga ʻo ʻetau fononga. Fakamanatu atu ki he Sekelitali Lahi mo e kau ngāue, Kōmiti Paʻanga, ke nimanoa ʻa e tokanga leva ki heʻetau patiseti ʻi he polokalama ko ia kimuʻa, ka faingamālie he ngaahi kuata ko eni, ke tufa ai, pea fakakoloa ʻaupito ia ki heʻetau ngāue. Ko e fakaʻosi, ko e kāingalotu ko eni ko e Fale ʻo ʻOfa. Kāingalotu ko eni ʻo Sione Kamia mo Sisa Fīnau. Ke ʻoku ʻosi ake he mo Tamau, Mano Fakatamau. Kāingalotu ko ia ʻo Sione Kamia mo Sisa Fīnau, ʻa e Fale ʻo ʻOfa. ʻE hiki ki ai ʻa West Tuakoi, ʻo taimi kakato ki he kiʻi kāingalotu ko eni. ʻO tatali ai ki he vahefonua. West Tuakoi, ko ʻene hiki ʻo taimi kakato ki Fale ʻo ʻOfa, ʻo tokanga ki ai, ʻo toki tatali ai ki heʻetau vahefonua. Pea ko e tauhi lelei, ʻe ʻi ai ʻa Siope Pope, ʻe leʻoleʻo pule ʻa Siope Pope, ʻe tokoni ki ai ʻa Sāmiu Tuʻiono. ʻI he fononga atu eni, ka tau toki hanga fakakakato e fakalelei e ngaahi meʻa lahi ʻi heʻetau vahefonua. Ko ia ʻa e kiʻi polokalama fakalelei ʻo e tokangaekina ʻo ʻetau ngāue ʻi he fononga atu ko eni. Ka ko hono fakakātoa, fakamālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, tau fakaongoongo ā. Tau fakaongoongo ā kia ʻAotolose, pe ko e hā ʻene lau kia tautolu he ʻaho ni. Pea tau toki mātuku. Ke tau fakaʻosi. Fakakelesi ʻa Sīsū Kalaisi, ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻe ʻiate kimoutolu kotoa pē mo e ngaahi tala fakatonuhia kotoa pē ʻo na hili ke fai pē taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Thank Sina meʻa hoku vaʻe ʻaku mo hoto kū ia. Ko ia, ko.